Nyob zoo sawv ntxov tsoom Hmoob nyob thoob ntuj. Hnub no yog lub 4 hli ntuj hnub tim 30 2022, los tham txog Hmoob Dawb Hmoob Lees txoj kev sib cais zaum no. Hmoob Dawb tsis tau cais Hmoob Lees, tab sis Hmoob Lees yog tus los cais Hmoob Dawb, Tsoom Khab Yaj thiab nrog rau Laj Huam, nkawd yog ob tug los kwv paib tawm tsam Hmoob Dawb, tawm tsam City Council Nais Thoj nyob nrog Xoo Paul Minnesota. Kom nej pom tseeb paub txhua tias peb Hmoob Dawb tsis tau los cais Hmoob Lees. Peb los hais qhov kev ncaj ncees kom sawv daws ua ib pab ib pawg. Tab sis Tsoom Khab Yaj nkawd yog ob tug los mus kwv paib tawm tsam City Council Nais Thoj thiab yog nrog rau Kaum Yim Xeem thiab nrog rau lawv pab pawg. Qhov ntawd txhais tau tias nej yog cov los tawm tsam Hmoob Dawb ua ntej na, nej nkag siab li ntawd. Yog li zaum no Hmoob Dawb Hmoob Lees yuav sib cais nyob hauv lub ntiaj teb no tiag los, los sis nej yuav tsis cais tim ob tug nyuag ntawd los mus ua kev koob ntxhov rau sawv daws xwb, thiab hais rau cov Hmoob Suav, Hmoob Laj, Hmoob Los, Hmoob Thaib thiab rau lwm cov Hmoob txawv teb chaws, nej yuav ua Hmoob Dawb los, nej yuav ua Hmoob Lees los, los nej yuav ua ib tug Hmoob? Kuv pom ib co Hmoob sau ntawv nyob rau Suav teb los sis nyob rau lwm qhov, nej sau tus MOOB, ces txhais tau tias nej yog Hmoob Lees na. Yog nej sau tus HMOOB, nej yog Hmoob Dawb. Yog nej sau tus HMONG, nej yog Hmoob xwb na. Yog nej sau MONG, nej yog Hmoob Lees thiab no na. Txhais tau li ntawd, nej yuav tus Hmoob ces nej sau tus HMONG, nej thiaj yog Hmoob os. Tus HMOOB, MOOB, qhov ntawd yog peb sau txoj kev sib saib sib xyuas, kwv tij neej tsa phooj ywg txhua tus xwb. Peb sau rau saum kam nom kev tswv, peb yuav tsum sau tus uas lub ntiaj teb no lav paub, lub ntiaj teb no lav pom, tus ntawd yog tus HMONG. Nej mus ntaus nyob Google, luag yeej txhais meej meej thiab pom tseeb tseeb hais tias tus ntawd ntiaj teb nrog nej paub tias nej yog Hmoob na. Ces kwv tij Hmoob Suav, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Thaib, Hmoob Los thiab Hmoob txawv lwm teb chaws, nrog rau Hmoob Meskas tib si os. Zaum no nej yuav cais los nej yuav tsis cais? Nej tias nej cais nej mus nej li ntawd na, nej tsis cais ces los sawv daws los nyob ua ke, thooj siab koom ntsws thooj plab koom plawv. Tab sis qhov tseeb tiag, lawv cov Hmoob Lees yog cov yeej npaj siab cais Hmoob Dawb los lawm ntev. Tsis yog zaum no xwb, ib ob zaug yav tas lawm, lawv twb hais txoj kev tsis sib haum txog ntawm Hmoob Dawb Hmoob Lees. Ces Hmoob Lees tos dej hlob zoo dov cav, ces Hmoob Lees yuav ua xwb. Nws yeej muaj ib co khov kho nyob tom qab es txhawb cov nyuag ntawd tuaj mus rau saum ntsis ua rau sawv daws pom no na. Lub tseem tsiab yog tiag tiag li ntawd, yog tsis muaj cov zoo ntawd, lawv yuav tsum txwv lawv yuav tsum hais lawv cov Hmoob Lees na. Es txhob mus tsim kev koob ntxhov no rau lub ntiaj teb, pom txhij pom txhua, pom Hmoob zoo li cas, pom Hmoob txoj kev phem kev lim hiam zoo li cas, rov qab tsim kev koob ntxhov rau Hmoob na. Hais li no rau Hmoob, seb nej yuav ua Hmoob los nej yuav ua mab ua Suav, nej ua Hmoob, txawj Hmoob lub npe, pov puag Hmoob lub npe, pov puag tus Hmoob kom zoo zoo, txhob tsim kev koob ntxhov rau Hmoob ntxiv lawm, cov me kwv tij na. Yog nej tseem yog ib tug yuav los tsim kev koob ntxhov rau Hmoob kom thoob ntiaj teb no nyob tsis thaj yeeb haum xeeb na, kwv tij na, hais no rau nej xwb. Qhov no muab tham tso tseg no mas sib ntsib dua lwm zaus, nyob zoo nej sawv daws.